Yakın 102 bin leya Gagauziya bücetindän Valkaneş dolayın Çeşmäküüyün transport köprüsünü düzmäk için verilecek. Hederlez ayın 21-indä, 22-sindä büük yaamurlardan o büük zarar gördü. Bakannık komitetin hem başkan işlerindä bakanı İvan Kalioglu haberledi. Комиссия ходатайствует перед исполнительным комитетом о выделении финансовых средств на Bakannık komitetinä komissiya danıştı finansları düzücülük materiallarına almak hem işleri yapmak için vermää, angısı hava hatasında zararlandı. Повреждённого вследствие чрезвычайной ситуации природного характера на сумму 101 807 леев. Avtonomiyanın rezerva fondundan Avdarma küüyünä 50 bin ley verilecek. Karar Bakannık komitetinnän kabledildi. В адрес исполнительного комитета поступило ходатайство примарии. Bakannık komitetin adına Avdarma küüyündän danışma geldi, ani suyu verän nasos oborudovaniyası çalışmêêr da küüyün bir payı susuz kalêr. К нарушению водоснабжения части жителей села. Eni oborudovaniye skvajinayı çalıştıracek hem insana suyu verecek, söledi İvan Kalioglu. Svetlana Dimitroglu, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.